Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine drift atacağız. Bir de size göstereceğim. Zaten bu videoyu YouTube'a eklediğim için yani bol zamanımız var. Yarım saatlik bir video olacak yine. Bugün nasıl patladı lan, neyse. Şunları nasıl yaptığımı göstereceğim. Zaten bunlar kolay. O yüzden en sonunda yapacağım. Ve size ben bir şey daha göstereceğim. Siz yokken şu arabaya gelmeyelim de be. Bir dakika, bu değil. Zaten onu biliyorsunuz da neyse. Bu arabanın altındaki bak şu araba var ya işte. Gördünüz değil mi? Neyse. Ben sürpriz yapacaktım da. Neyse ben buna yaptım. Bir de şu far kısımlarını böyle boyadım. Öyle işte. Bence bunda da güzel durdu. Arkada da egzoz var. Bir tane ama. Oğlum. Burada 2 tane egzoz yok mu dolu? Tezgah lan bu. Bekle. 2 tane egzoz var dayı bunun yalnız. Tamam. İşte bu şekilde, bu zaten turbo egzoz değil yani. O yüzden. Bir de ben bu arabayı max yaptım mı lan, bir dakika. Bunda 50 binlik motor doğru. Arkadaşlar bir de ben bir şey fark ettim. Bir dakika. Şu arabayla da güzel drift atılıyor. Evet. Yani. Becerebilirsek. İnşallah. Bu arada ben siz yokken bu otobüsü aldım. Takas ettim. Yani hileli ama o sarı para hilesi yok. Bu arada benim arkadaşım Kaan sarı para hilesini bulmuş. Bana sarı parayla arabalar verebilir. Verecek yani, söz verdi bana. Büyük ihtimal izler bu videoyu. Neyse zaten bunu biliyorsunuz da. Biliyorsunuzdur yani, gösterdim. İşte buna da ne yapalım yazarsınız. Sizin isteklerinizle bir şey yapacağız. Belki bununla bir iş kurarız. İşte böyle gerçek hayat falan yaparız. Bu arada gerçek hayat için hiçbir şey yazmamışsınız. Çünkü hesabımı da görmediniz bile. Ama gerçek hayat yaparsam ben bu arabayla yaparım. Sizce nasıl bu? Bununla mı yapayım yani? Şu bak şeylerini. Ya çok güzel bir araba bence bu. Yani ne bileyim, böyle ağır klas bir şey verdi bana. Çok sevdim nedense, bilmiyorum. Bakın bu araba için beni sorgulamayın. Bunu kuzenim istemişti, o yüzden. Kız çünkü. Küçük, o yüzden onun için yapmıştım, sorgulamayın. Bekle lan, sileyim hatta, ben bir daha yaparım. Bu arabayı görmediniz. Sildim. Evet, daha yok artık. Neyse. İşte geçelim. Bakalım drift atacağız bugünle. Bir de onun yapılışını göstereceğiz. Bir de ben siz yokken yine böyle bir araba takas yaptım. Bu da normalde sarı parayla galiba, bildiğime göre. Şu araba ne lan? Ben bunu almış mıyım ki? Almışım. Ben bunu birinden takas etmiştim daha. YouTube hesabını falan açmamışken Türk bayrağı vardı üstünden. Ondan yani böyle bir modifiye yapmıştım. Neyse oğlum, ben bununla mı almışım? Bu denemelik bir arabaydı arkadaşlar yani. Mor gibimsi bir mavimsi gibimsi bir şey. Sorgulamayın. Seviyorum yani ben mor rengini, hiç yapmayın. Pembe bir tek şey yani, öyle bir şey. Neyse. Bakın ben size başka bir araba almadım. Bak. Bir de ben size bunu göstermedim. Bak böyle basık. Normalde dağ arabasam ben bunu bastım. Sonra şeyler falan taktım. Baya güzel oldu bence, basık bir dağ arabası. Yani. Spoiler falan güzel bence. Burada da bir tane Audi'miz var. Bu Golden. Bir dakika lan. Tamam kalsın.
burası? Çözemedim. Üf, neyse ya 5 dakika oldu bile. Neyse zamanla bir sıkıntımız yok. Ne yapacaktık lan? Ne yapacağımızı unuttum. Çok. Bir dakika. Ne yapacaktık? Drift atacaktık. Doğru. Bakın bu arada ben bunu da dağ arabası yaptım böyle. Yani bayağı güzelmiş lan bu arada dağda. Hızlı ve Öfkeli'den görmüştüm. Tamamını izleyenler bilir zaten. Bütün filmleri yani. Buna benzer bir araba vardı. Ben de bunu yaptım öyle. Güzel yani bence. Neyse. Ne diyordum ben? Bununla güzel drift diyordum bir de. Şey göstereceğim bir dakika. Şuralarda bir araba. Heh. Bakın. Bunun bak şu lastikleri bitik. Yani bir dakika. Lan. Bakın. Ama sport lastiği bakalım. Şimdi şu öndekileri de bitiririz. Biz zaten kolay biter herhalde. Çok az kalmış da. Ama ben bunu neden 11'de bırakmışım lan? Neyse. Kamera fullledik. İnşallah kaza falan yok. Yapmayız. Neyse ya şununla da bir drift deneyelim. Bundan da max 50.000. Çıldıracağım. Neden max 50.000 ki yani? Ya 200.000 mis gibi drift atalım biz ya. Size bu arada ben bunu gösterdim mi? Evet. Ben size bütün arabaları göstermiştim oğlum zaten. Niye şey yapıyorum ki? Her arabamı biliyorsunuz zaten. Neyse bununla da bir bekle lan sizinle bugün araba takası da yapalım mı? Şunlarla bir drift atmayı deneyelim. Birazcık. Bakalım ondan sonra böyle gireriz bir iki kere. Eğer güzel bir araba varsa takas isteriz. Eğer kabul etmezse alırız bir tane güzel bir arabamızı. 1965 HP bir araba alırım. 1695 HP bir araba alırım. Eğer kabul etmezse yarış isteği atarım, onu bulurum. İnşallah bulabilirsem. Sonra yarış isteği atarım. Yarışta güzel koyarım. Sonra da hadi lan SG bu neymiş falan filan derim. Burada şu arabaların hiç yok ya. Ben buna çok üzüldüm reis. Bir dakika. Bak. Yok. Normalde şeye başlayacaktım. Bu videodan. Gerçek hayat serisine de. Hiçleri yok. O yüzden şimdi size ben bu videoda bir soracağım. Bir dakika. Bu şekilde falan sürsem arabayı mesela geri giderken böyle falan olur mu, kabul eder misiniz diye bir sorayım, yorumlara yazın lütfen. Oy. Neyse biz şu önleri bir bitirelim. Nasıl bitireceğini söylemiştim zaten. Arkadaşlar bu arada ben bir şey buldum. FVD'de değil mi lan bu? Ya bu çok yavaş oluyor ki şu an. 200 ile falan gittiğinde baya güzel oluyor da. Neyse bakın. 12'ye düştü bak. Şu hız ebresinin bu sağ altında bir de sol altında bir yazı var. Bak sağ alt 0 mesela, o arka tekerler sol altta %10 falan yanıp sönüyor bak. %9 oldu. O da işte oradaki şeyini gösteriyor. O hani ya ana menüde şeye bakıyoruz ya, tekerlerin canına. İşte onu gösteriyor o da. O yanlardaki de. Onu da buldum bu arada. Aklınızda kalsın, hiç yükseltmeyin ya, bakıp şey yapmayın. 3, 2 ve 1. 1. 0 olduğunda ikisi de bitmiş oluyor. Drift atabiliyorsunuz yani. Okey, ikisi de 0 şu an.
Şöyle AVD'yi alıyoruz. Acaba bunda olacak mı? Sport lastiğiyle hiç bilmiyorum. Olmuyor. Çok güzel. Ay. Yo bak. Bunda acaba RVD'yi mi alıp şey yap? Evet bunlar RVD'de arkadaşlar. Diğer türlü olmuyor bununla galiba lan. Bu ne? Uy. Ama bayağı zor şey. Kontrol etmesi zor yani yavaş. Bayağı zor hem de. Yani çok zor. Bayağı zor. Drift modunu alıp bir denesek. Yani daha güzelimsi gibi. İşte öyle bir şey. Ya neyse ya. Gezelim ABD şeklinde. Bayağı hızlanınca mı? Bak. Şöyle bir yapsak. Olmuyor ya. Var ya. Üzüldüm şu an gerçekten. Bırak ya. Neyse. Hadi ya. Kasıyor bu da. Neyse ben şimdi göstereyim. Videonun ortalarına göstereyim ki izleyin. İzlemeyenler görmesin diye böyle. Sonunu alıp ben direkt bir şuna bakayım da gideyim meşhurlara böyle. Öyle. Olmuyor öyle işler. Onun buna. Neyse bakın ama takacağınız arabada spoiler olmaması lazım. Hangisine göstersek? Bunda yok ama bunda böyle de bir şey olmaması lazım. Bak Tofaş'ta çok güzel oluyor. Heh. Bak. Bunda spoiler var ama bu arkasında. Şu arabayı ben bir değiştirmek istiyorum. Çok kötü ya. Bu ne aga? Ben Dayı bu ne? Dayı bu ne? Bu ne dayı? Evet. Tövbe şunu yaptım. Şu o be. O be. Bunu da çıkartıyorum ya. Arkadaşlar bu arada arabaları da böyle sonradan da satın da alacağız. Yok şimdi söylemeyeyim. Duymadınız. Nerede satın alacağımızı söylemedim ki. Neyse. Bazıları anlamış olabilir. Anlamayın lan. Niye anlıyorsunuz? Anlayın mı dedik. Allah Allah. Biz anlamayın mı? Anlayın demedik. Anlamayın. Neden anlayın? Hayırdır? Bu da bizim yani. Belki çekerim onu da. Orada bayağıdır video gelemiyor. Ben de o sarı parayla şey almak için denemiştim ama telefonun sürümü yetmiyor. İşte o yüzden sonra oğlum ben bunu takmamışım. İşte o yüzden sonradan şey yapacağız. Yani ben de onu sonradan alacağım. Yani telefonum olunca. Bu size söylemiştim zaten. Diğer videoları şimdi beklemeyin. Size söylemiştim zaten izleyenler için. O yüzden bunu şu ön farlarının duruşunu hiç sevmem. Neyse. İşte o yüzden yani sonra hesabım gitti. Ben sildim yanlışlıkla belki. Arkadaşım dedi Okan dedi sil hesabını. Benimki zaten kayıtlı değildi. Ben direkt car parking'i sildim. Direkt yeni yükledim oldu işte. Happy modu sildim ben sonradan. Sonra Happy modu yeniden yükledim. Kurdum yani. Sonra yeniden car parking yükledim. Onu Kaan'ın yaptığını yükledim olmadı. Sonra yeniden şeye girdim. Yeniden kendi yüklediğime girdim ve bir baktım hesabım duruyor.
Onu kaydettim. Ve hesabım geri geldi. O yüzden yani atamadım birkaç gün. Üzgünüm. Özür dilerim. Bir de normalini şey yaptım. Yeni sürüm geldi dediler. Gelmiş diyorlardı zaten, siz de biliyorsunuz belki. O yüzden bir baktım şöyle gelmemiş. Yani anlatmadım. Yok, anlatamadım ya. Boş verin ya. Oğlum ben ne yapıyorum? Arkadaşlar videonun konusu yok. Konu yok. Cidden konu yok ya. Oğlum ben en son o şeyi gösterecektim bak. Unutuyorum oğlum, unutuyorum bak. Vallahi unutuyorum. Hangi arabada gösterebiliriz? Ha bu arada bakın. Ben böyle bir monster arabası yaptım da. Ya bence çok da güzel olmadı. Yazıları değiştireyim bak. Yazıların tipini çok beğenmedim ben. Yazıların tipini. Bu siyahlar ne diye sorarsanız meslek sırrı. Ağlamayın. Neyse, ne yapabiliriz, böyle akan bir şey isimsi gibi imsi bir şey isim. Oha oğlum, bu ne, tövbe bismillah. Yani oy üf. Öf, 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 çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok beğendim. Üf, bence çok yakıştı. Uydu bayağı yani. Ben beğendim. Ben beğendim. Şu deme, evet. Uf. Böyle yani değişik bir, böyle anlatamıyorum. Burası da çok büyük oldu ya. Neyse. Arkadaşlar anlatamıyorum. Neyse, anladınız siz herhalde ya. Güzel oldu bayağı bence. Bayağı bir şık gibi durdu yani. Uydu. Bakın şu Monster logosu gibi yaptığım şey uydu. Onu da zor zar yaptım bu arada. Diğer tarafa da yapacaktım da bayağı uğraştım. Evet. Kafam 1.000.000. Ne yapacağımı unuttum. Ben bir tane araba bulmuştum. Evet, onu yapacaktım. Heh. Of, bunu yapacaktım. O aklıma geldi sonunda. Evet. Yapayım mı şuna? Hem siz de görün, işinize yarar belki. Şimdi alıyoruz şunu. Evet. Şurada bak bir noktası var. Onu yok olacak bir yere böyle getirin. Benim gibi. Buna 3 tane yapacağım bu arada. Çünkü bunun alanı dar yani, o yüzden. Şey gibi büyük değil. Tofaş gibi. Canım Tofaş. Tofaş çok seviyorum ya ben bu arada. Siz de seviyorsunuz. Ne bileyim, böyle yani. Böyle yani. Böyle, anladınız. Böyle. Bu kadar. Böyle. Şu noktayı da hatta bak. Ben şey yaptım. Şöyle birbirinin üstüne getirdim. Hep siyah ya, o yüzden. Mantıklı bence. 2 tane yapacağım. Büyük böyle. Büyük. Buk. Öf. Ama bir dakika. Yukarıdan bakmam lazım. O spoiler kapatıyor onu. Ben o yüzden öyle göremem. Bayağı büyük oldu ama. Bir şey olmaz herhalde ya. Bence.
Tamam ya, oldu herhalde. Yani. Tamam ya, bence çok da güzel oldu yani. Hiç de şey yok bence. Sıkıntı bir yok. Hem iki tane böyle. Bu araba da böyle yani büyük ya. O yüzden. Büyük gibimsi yani, o yüzden. Şuna bak, şu yuvarlaklardan alıyoruz. Bu da birazcık para gerektiriyor. Ne yazık ki. Keşke gerektirmese. Herkes yapabilse. Ben de çok isterim. Yapacak bir şey yok. Ben ne yapabilirim yani. Gidin oyunun yapımcısı şu yapın. İşte buralardan ikisine de yapın bu şekilde. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Şimdi bunlara yazı yazıyorsunuz içine. İsterseniz JBL veya bas. Yani ne istiyorsanız artık. İster siyah ister beyaz, ne istiyorsanız. Böyle. Ben beyaz yazacağım. Ne bileyim yani. Yazı tipini değiştirmeyeceğim lan, bekle. Acaba nasıl olacak JBL falan. Ben JBL yazacağım. Hatta bakın. JBL. Yani pek de beğenemedim. Evet. Bu şekilde çok güzel oldu. Bence. Tamam. Şöyle JBL. Büyük. JBL. Bak, burada bas yazıyorum. Ki görün ikisinde nasıl olduğunu. Ben de hem göreyim. Hangisi daha güzel durursa. Bası bak, 2 tane A değil. 2 tane S. Çünkü bazıları karıştırabiliyor. Ben gördüm TikTok'ta. 2 tane A ile yazıyorlar. Sonra insanlara yanlış bilgi veriyorlar. O yüzden. JBL çok büyük oldu ya bence. Bas daha iyi. Hem yani bas. Anlıyor musun? Bas. Ben de anlamadım da. Evet ya, bas daha güzel. Evet bas. Şunu da bir değiştirelim basla. 23 dakika olmuş. Güzel yani, zaman geçiyor en azından. Hadi be ya. Basmıyoruz. Dondu. Ya bas. Bas var. Bas. Ha? En. O be. Bayağı kastı. Misafir var bu arada, o yüzden. Onlara Amerikanlı oyunu. Tamam. İşte bu şekilde dondu bayağı da. Bayağı bir dondu hem de. Birazcık bekliyorum ha. Bu şekilde oldu yani. Bence güzel bir şey. Yani oyuna bir ses sistemi şey gelse böyle yapacağız da. Keşke. Çok donuyor. Birazcık bekleyeceğim. Süre gidecek de birazcık. Tamam bak. Bakın bu şekilde. Yani bir göstereyim. Böyle. Bu videoyu biraz daha erken mi bitirsem? Evet arkadaşlar. Bir konu bulamadım çünkü. Hep drift, gerçek hayata başlayacağım bu arada bir sonraki bölümden.
Hadi bay bay, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.